dumedisa lebitsong la morena wa rona e leng Jesu Kriste wa Senazaretha. Lebitso la ka ke nna Sister Keneuwe ba ntseba ka Veronica. Ke kanale e ntšha e qalang ka tjeko. Kanale e tlo tswela pele re ntse re ithuta ka mananeo ka ho fapafapana ha wona ao Modimo a tlo batlang hore re a bue mo kanaleng ena. So a re tsweleng pele bana beso, re tlo ithuta mo kanaleng re tlo ithuta haholo ka lentswe la Modimo, re tlo ithuta haholo ka seo Modimo a batlang hore re be sona re le bana ba hae, re pheleng ho ya ka tsela ya Modimo ka lebaka la hore ka nnete re ne re phela ka tsela ya rona re le batho re nahana hore re tsamaya tseleng e lokileng kante ne re tsamaya mo tseleng e hebehebe. A re itukiseng bana beso, re kgutleng ditseleng tsa rona, re tsamaye ka tsela ena e tshesane ena e senang batho ba bangata ba tsamayang ka yona. A rona re tsamayeng ka yona tsela ena le ile hore e monate or e boima, a re tsamayeng ka yona ho fihlela bofelong hobane ya tlo mamelang ke yena ya tlo bolokehang. A re tsamayeng ka yona tsela ena e tshesane bana beso hobane Modimo o bitsa for kgalalelo motho e mong le e mong, e ka ba nkgono, e ka ba ntatemoholo, e ka ba ngwana, Modimo o bitsa kgalalelo. A re tsamayeng ho ya ka tsela ya Modimo, re kgahleng Modimo wa rona hobane ka nnete Modimo ke yena fela ya phelang mo maphelong a rona. O tshwanetse e be yena fela a phelang and then re lebelle ho morena Jesu, mahlo a rona a lebelle ho Jesu eo e le mopholosi wa maphelo a rona. Re tle re tsamaye ho ya ka yena, ho ya ka lentswe la hae hobane ka nnete re tshwanetse re boloke melao ya morena Jesu jwalo ka a bolela a re ya nratang a boloke melao ya ka. A re boloke melao ya morena Jesu ka tsela eo yena a batlang ka teng. Re phehelleng bana beso as re utlwile lentswe la Modimo le re phehelleng. A re phehelleng ho fihlela qetellong. Ke hona re tlo kgonang ho bolokeha, ke hona re tlo kgonang ho bona Modimo ka lebaka la hore ha hona motho le o mohwane a batlang ho ipona le mo tahlehong. So bana beso ke sa kwalla he ngwaneso, selelekela se sa rona ho tjho hore le tla be ntse le mpona ke ntse ke tswela pele mo ke ntse ke hlahella hangata mo kanaleng ena. Le tlo mpona bana beso, le tlo bona hore okay re utlwe hore na Modimo o re tshwaretse eng, ke eng se Modimo a batla hore re di lahle hobane Modimo ha a batla hore re phele ho ya ka lefatshe, o batla re phele ka kgalalelo. So bana beso ho lokile he, ke a kwalla he, e fella mona selelekela sena sa rona. Ke a leboha bana beso ene ke le rata haholo fela, haholo ke a le rata le morena Jesu wa le rata bana beso. A re tsweleng pele ka nnete, re tshwarahaneng, re be bana ba motho se re le bana ba motho, re le ba morena Jesu. A re tshwarahaneng ka lerato hobane ha re sena lerato ka nnete re jwalo ka simbala e modumo o moholo. A re itukiseng bana beso, re tsweleng pele tseleng ena e Modimo a batlang re tsamaye ka yona. Re a e tseba tsela ena, a re tsamayeng ka yona. Modimo o tlo re thusa, o tlo re ruta morena Jesu mo tseleng ena re ntse re tswela pele. Ke a leboha bana beso, ke le rata haholo fela ka lebitso la Jesu Kriste wa Senazaretha. Modimo a le hlohonolofatse kaofela ha lona. Amen.